Good evening, brothers and sisters. Let us pray the chaplet of divine mercy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourselves out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Let us pray the Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on
the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. In atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on
for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. He atoned for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy
for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. Be atonement for our sins and those of the whole world. For this- For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and of the whole
Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with the great confidence submit ourselves to you, to your holy will, which is love and mercy itself. Ngini po pangadyantaya ing kinaryo kung apong mamakalulu. Talakad tamo po king pamukulata dalit. Diyos naning banwatyato, akong mapamakalulu, king sabla kong kamalyan ko, nanuman sang salaku, ipye mo ing patawad mo, kening lelangan mo, ing grasya ng Diyos, yaing taimtim kong yawus, inyaman yawat kong sawok, kingkinan kong lubos. Ala kong di kaganakan, king nanumang kasiwanan, ate pupita kapunan, kalikan king kasalan, nung king puso kunaralan, king Diyos itang kalan. Akong mapamakalulu, ipagkalamuko kako, bendisyon at lunos mo ang kailangan ko. O Jesus, pibata mo ing maragul na kasakitan, bangkayan niya, ing krus ding ketawan, at ikami mirinan keng masampat akabiyayan. O ginung menat buske kami, pepay lasaw ulimi, pagiramdaman mo sa ing panalangin mi taklis keka. Ding lasip ame marusa keka, pinakura ka king krus ang timong metong a kriminal. Kinawa kang danum, at ding tampalasan dininanda kang aslam asemutan at du. Iti naman kalibakandat pamamalkar keka. Yaing minye kaligtasan kaya kami. O ginung menat buske kami, pepay lasaw ulimi, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi taklis keka. King Kalbaryo, tikyanda ka ring alagad mo, kaya beya ingindong Birhen Maria, tinangis lakabang ikami, agyang kapatakmanlwa, mumanlwa, alaking tatangis keka, karing kasalanan mi. King kapamilataning Birhen Maria, adwan ming patawad mo't pakalulu. O ginung menat buske kami, pepay lasaw ulimi, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi taklis keka. Metekat kay ba't ding amanong mong igpakaringgamat mo, ipanibala ke ing sarili ko, ing tabing ning templo megabakya,
ing yatu medalumdumya, ding may marusak ka, miyaddanan lang takot. Dapot king kamatayan mo ginu, dininan mo king bayong biye at sikanan, para tuking mipnong katapatan keka, at midinan dake king pamanlakad mong pasibayo ibat karing mete. O Ginong menat buske kami, pepay lasa uli mi. Pagramdamon mo sapo ing panalangin mi taklis keko. Ding limang sugat ng Yesus, siklaw tamo po. King sugat ng bitis ning kayli, sasamanda ka po kabanal-banala na sugat ning bitis ng kayli ning ginukong Heso Kristo. Pasalamat ko kaya ka uling pibatame king uli ko at pauli ning dayang bibo mo uli niting sugat mo. Paniga po ko o Jesus ko, pagkamalan mo kong metong amabiye kasalpantayanan at ipatawad mo ing sira ning panlakad ning biye kong milabas. Igpamit so kabanwa misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaw kintokso no na ikabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuat siya kaya ka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ning bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning bitis ng wanan, sa samanda ka po kabanal-banalan na sugat ning bitis ng wanan ning ginukong Heso Kristo, at pauli ning sakit, api bata mo kaniti, paniga po ko o menat buska ko, sugatan me ing kaladwa ko king pako ning sinta mo, pagkalaman mo ko pong metong amatibe, kapanaligan ating grasyang tuntun ko kapilan man, king dalan ning malmong kautusan, ipami at ikabanwa misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tesulipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami. Mga emo kay paisaw kintukso no ni kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuhat siya kaya ka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning gamat ng kayli, sa sabmandukepo o kalugod-lugod o Yesus ko, ing malasugat ning gamat mong kayli, at pasalamat ko kaya ka uling tinggap me, uli ning lugod mo kako, alang-alang king dayang bibo mo uli na, pagkamalan mo kong metong amalablab akapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalansangan ko, kaya ka, king sawil kong dapat, ipami at sukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keko. Mga emo kay paisaw kintukso no ni kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuat siya kaya ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanganga. Yanasa. King sugat ning gamat ng wanan, sa samban kepo o Yesus ko, ing kakamal-kamalan na sugat ning gamat mong wanan, pasalamat ko kaya ka uling pibatame, uli ning sintamo, at paglunusan ko naman, ing sakit apiyako ning malugod mong indo, uli niting sugat mo. Patawaran mo ko ginuko, at pagkalaman mo kako, ing grasyang mibili ko,
king aldoning pamanukom, king gamat mong wanan kaya beding pinili mo. Ibami at sukabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaw kintuksuno ni kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuot ka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa namaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banal ay Espiritu. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanganga. Amen. King sugat ning katalindikingan ng Jesus. Sa sabanda ka, kalugod-lugod a sugat ning katalindikingan ng Jesus. O ninong malyaring may kabang panawon, kanyang banal na santungan, kanyang kakamal-kamalan na puso, anula makasawot, painawa ding sablang may pili. Alang-alang king mayulagang daya at danum asinibol, kanyang katalindikingan. Amibuklat king tandus ulining sintamo, at pauli na ning malaying sundang, ame naglus king puso ng Maria. Pagkalam mo kanako, Ginuko, ing patawad king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati king kasayuan keka, king kaba ning biyeko. Igpami at ikabanwa, may sambanyang ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mga emo kay paisaw kintukso no ni kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may pno ka king grasya, ing ginuat ka, noon ka karing sablang babayi, at noon niya pa namaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampon king banal ay Espiritu. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga. Amen. Dapat kapag larinan, ulining kasalanan ko, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakalaguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kasalanan ning mabilugayato, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kapaliwasan, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kamwa at pamagtaniman, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kapalmuran, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kayalan pamangilin at kagalangan karing Aldo Domingo at Fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kapanakawan, ampong dapat ay matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kanawangan, ampong eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kainan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining pamanapad king pamagkolasyon. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining dewakan ding miyasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining era pamanupad ding anak king tungkulda. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kalapastanganan na mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at birhenes ang makadawon king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining kayalan galang karing pesamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining dewakan ding kasulatan amalmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining makapangilabot akalalangan a daraptanda ring miyaliwang sektas asasalansang king relihiyon katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ulining banalawurong sulong alub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanang misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulong maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ingaslag ng dibinong mata mo,
Esan na mikawang kako kapilanman. Itani kalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayan kong puso. Daptan mo sapo, ing panamdaman na, ing makaluko ng api ning malasinta. At king pamangilala na king kayalan ng pasalamat. Anpong king kapanalansangan adaraptana, malasoya king sindak, tumangis siya king luwang daya, at mayang maghimate king sintamo, yanasa. Talakad tamo po para king panalangin king mumunang aldo. Apong mama kalulu, minye kasngawan karing at king kalipitan, babyelunas karing salunan, at mapamatawad karing makasalanan. Ika po ing panibatan ning sablang kapayapan, balikdan me po, ining alipan mong sasambake ka, king mabilog ng puso, pagkaluban mo ko pong, king grasya, bang kanita e kumalili kapilanman, king tunedalan ning kabanalan. At danan mo ko po, di takman, king kekang ligaya, bang medinan yang sala, ning puso kong atsu, king karalumduman, saupan mo kong tupad, mipnong kalinisan, karing kautusan mo, bang apakit ko po kaya kayo, ing tapat kong kasuyuan at sinta keka. Ginu, pauli ning lugod mo, king tawong makasalanan, pisanan ming krus ang gaking kamatayan. Dapot aliwa ing beyata ning krus, ning makapanasakit keka, nuneding kasalanan mi, inako mo, ing parusang tinggap mo, ing palmura, at pibata mo, ing luranda ka, agyang alakang kasalanan. Pauli ning lunos mo't lugod, king meto ketawan, at ebyas ang magbalik lubkeka. Binakang mapamakaluluginu, kasumangid ning kanakong maraka at mabayat as kasalanan, pamaglapastanganan, pamanalipit at pamandakurak, king katoliran, ding mababa kabilyan, king biyeketa sa nalub at kapanyiran. Karetingan po adwan ko, ing sikanan ibat kaya kayo, para manuman ko at manyawad tawad, kaya ka king kanakong pamagkumpisal. At maging bunga na sana niti, yapining tune kapayapan, alikwan mo karing alagad mo, at pagnasan kong miras king familia ko. Amen. Amen. Tauling panalangin. O ginukong Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakambal mo karing kaya kang lelangan, pepabal mo kaya kami, ing ginuming Yeso Kristo, ba maging sulu nening biye, ing kayang penaral mi dalang kasalpantayanan, kaya kami, payinturo king kaya kang ligaya. Ginukong Diyos, sa panyo ko pong tuntun, king dalan, ama kapagkalambi, at lungog king pasbul amakipot. Ipagkalam mo ko po, mupo kako, ing malmong bendisyon, bako nga ligtasan, ing dewakan ning yato, at daptan iting makauli kanako, at para kong tawo, king kayarian mo, at puriyan dakat, parangalan kapilanman, kaniti, maging marapat na akumang, manyawad king kapagnasan ko, kaniting kinaryo. Pamigunam. Ing larawan ni nga pong mamakalulu, yaing larawan ng Jesus ang makaburol, ing santo entierro, ing makaburol ay Jesus, manatiling mete, nun sinubliyang mebie. Ing panalangin tamo, sana mapupus king pangamate ng Jesus, nun miras king pamanlakad ng pasibayo, ibat karing mete ning resurreksyon. Ing lungkot ning tao, sana mapupus king pamagmalon, nun kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, mapupus king kamatayan, nun painturo ya king ligaya banwa, makirake king resurreksyon ning Ginoo.
Ngeni po'y kantataya ing tauling dalit, o Diyos kong malam. Manatili tapong makatalakad para king orasyon. Ing anghel ning Ginoo pabalwaning Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banalay espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at ka. Nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Aniko alipa ning Ginoo. Malyari kabud ka na ako ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoong Diyos sa ka. Nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisawot ya katamo. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoong Diyos sa ka. Nuwan ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming nga pangintuliran na bang naning pangako ng Yesukristong ginutam. Panalangin. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at angpat king pamamalita ning anghel. Akilala mi ing pamikatawan ng taong Hesukristong anak mo. Uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus. Apatyabutan mi naman sana ing ligayan ing pangasubli ng mebye. Alang-alang sa iti king ginumi mo ring Hesukristo. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoying sadyarang ligaya, iba't king kamamulan, ngenit manggaman king alanganga. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Banal na Espiritu. Antimoying sadyarang ligaya, iba't king kamamulan, ngenit manggaman king alananga. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Banal na Espiritu. Antimoying sadyarang ligaya, iba't king kamamulan, ngenit kapilanman manggamat king alanganga. Amen. King lagyuning Ipa, amponing Anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Maya pabengi po, bilang balayan na may tipon para kaniting kapagmasisyan. Pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat kareng kakatamong contact tracing forms
Inkumpleto ang pong updated a detalye. Dahil kaya katamong seat numbers, pakapaskil na po king lalabda rin kaya katamong lukluk. May tipon tamo kini para tayang samban, puryan at pasalamatan ing malagud at mapakamalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po dahil makatuki. Para king kapasalamatan da po ring may sponsors para king mumuna ng Aldo Kinaryo ng apong Mama Makalulu ring El Shaddai. Para mo ring king kapasalamatan da po di Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Sarmiento and Ortega family, Mr. and Mrs. Oscar and Ormita Calajao and family, Karing Waldorf family and Rosal family, po karing Mr. and Mrs. Rowena Tanweco and family. Para keng physical, ang pong spiritual pamipasalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, Apong Pio, and Imang Auring Between and family. Antimurin po ganakantala, ding kaluguran tamong mayamon na biye, lalong-lalo na di Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo Efren, Elizabeth and Benbenito Sr., Yertidio Lumanlan, Narcisa Lumanlan, Rutico Lumanlan, Gregorio Tubig, Gloria Tubig, Paula Tubig, kang Angela Antoinette Amorganda, Violeta Gonzalez, Ramon Santiago Gonzalez Jr., kang Librado Sikat, Samson Sikat, Gloria Mantojo Carion, kang Dingtiglaw, Rocky Magtubo, Lady Samya, Merly, Filemon, and Concepcion de la Cruz, kang Lisa, Liscano Tanweco, kang Nel, Lita, Pacifico, Jaime, Juan Vitaliana, Norberto, Aurea, Adelardo Tanweco. Pangatitala, ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Azan John Cruz.
Kaluguran kong kapatid, mititipon tamong eni, kilagyo ng ipampo ng anak, ampo ng banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya at pakalulo ng Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kaya ka antumurin. Antimong metong balayan Kristiyana, pagmasusyan taya po, ing 30 Domingo, ning karaniwan na panahon, at bubuklat taya naman ing kakatamong kapagsadyan espiritual para king piyesta ng apong mamakalulo, kambe ning kakatamong kinaryo. King Ebanghelyo, damdaman tayo ay Jesus, tuturo na kay katamot paganaka, ing metong yapin ing metong abage, yapin ing peka maulagang diling kautusan o batas. Yapin ing lugod king Ginoo at lugod king parang tao. Dening lugod areti, lalong-lalo na ing lugod king parang tao. Masakit yang biyayan, lalong-lalo na kareng kalugod-lugod. Kaniting kay katang kapag masusyan, antimong pamigaganaka, king lugod ning Dios kay katamo. Mawad tamong kapatawaran king Dios at king parang tao, uling maralas, etamo tinupad, king biye tamo, antimong biye ning lugod. Magkumpisal ko, King Dios, ang mayupayang totoo, at kay kayo, kapatad, uli mi kasalapong bina, kingisip amano at dapat, miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kay kayo, kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Dios, aginutamo. Ing Dios, ang mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Midalata sana king biye, alananga. Amen. Kahaluluan mo kami, Kristo, kahaluluan mo kami. Kahaluluan mo kami. Kahaluluan mo kami. Kahaluluan mo kami. Kristo, kahaluluan mo kami. Kristo, kahaluluan mo kami. Kahaluluan mo Kahaluluan mo Gloria in excelsis Deo. in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. At kingyato kapayapaan karingtang kayang kaluguran. Kinong Diyos, harining banwa, mayupayang Diyos ating pa. Sasamban na ka, pasalamatan na ka. Pupurian na ka, pauliling kekang likaya.
Manalangin tamo. O Ginoo, eke biyasang lugod, alakang sikanan lub mangangas lugod, tatakot keng lugod malalam, ikag yumeng malayang liguraning tao, ninumoy kami ba natularan ning lugod mo, ibayo mo reng puso ming mistulang bato, at dinan mo keng pusong mabiye, mamu banayad king kamwa, malagwang mo niye papuri at manakit king kaya pandaring aliwa. Ituro mo ke kaming tulening pamaglugod. Baking mabiyasang lugod ang timonong makanano mo keng liguran. Kapamilata ng Kristo ginumi. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Exodo. Inginu nga anak kang Moises, sabihan mo ini kareng anak ng Israel. Eye liligaligan, ni eye lulupigan, inginumang taong dayuan. Ganakanyo king meging dayuan kayo naman, kanita nga tiyo kayo, Ehipto. Eye alipustan, ing mebalo o nino mang ulila. Nung alipustan nyo lo, piulang maus pasaup kanako, at ako, ing Ginu. Pakibatan ko lo, mikalatang ingkas buko, at pamatenda kayo, king kapamilitan ng gera. Mga balo la ring asawa yu, at maging ulililala, ring anak yu. Nung paparam na kayumang salapi, kenumang karing memalen kung kalulu, kayo makyapos kareng usirero, at sukat adwanan patubo. Nung tanggapan niyang anting pekasangla, ing balabal ning metong at tao, sukat yang ibalik kaya, bayo ya lumbog ingaldo. Uling ing balabal, yamu kabud, ing malyari ng panakop, king katawan no, para eya dimla. Nanoy ing ulasano, potang matutudyo, nung mau siyang pasahop kanako, pakiramdaman ke, uling ako, tune kong mapaglunos. Ing amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Kalaguranda ka o Ginu, ika kakong sikanan. Kaluguranda ka, O Ginoo, ika ingkakong sikanan. Kalaguranda ka o Ginu, ika ingkakong sikanan. Kako ing Ginu, antiyang batong maragul ay mauugon. Antiyang pader matibe, ababye kaligtasan. Kaluguranda ka, O Ginoo, ika ingkakong sikanan. Ingkanakong Diyos, batuya waring pagsantungan, ang magluwalo ka nako at antiyang kalasag ko. Puriyan niya ing Ginu, nga kung kukulisak at miligtas ko karen sa blakong kasalang. Kaluguranda ka, O Ginoo, ika ingkakong sikanan. Ingka kong Ginu mabyeyo, mipuriya ingka kong batong santungan. In Diyos at alapagligtas ko, iyang puryan. Mga ragula tagumpe, impigalob na king kayang ari. Pepakitanan me, king manatiling lugod. Kaluguranda ka, O Ginoo, ika ingkakong sikanan. Pamamasang ibat king mumuna ng sulat San Pablo, Carintao, Tesalona. Ikit yung nung makananag kang bibebe, busal yung. Alaking alawang sisikaswan, nune ingke kayong ikakayap. Makyapos kayo ke kami at king Ginung. Tinggape ing maya pabalita at uli na niti dinala kayong dakal a kasakitan. Makanyan man,
may natili pa mo rin kaya kayo, intula at pagkalub ng Banal na Espiritu. Inya naman, meging piyalimbawanan da kayo, ring kapatad ka ring Macedonia at Ekaya. Uling emo ing miras ka rin Macedonia at Ekaya, ing amana ng Ginu, king kapamilatan nyo. Nune, mikalat ka ring mayayaliwang lugar, ing balita, tungkol king kayong kasalpantayanan. Inya, na kailangan kaya kami pa magsalita patungkol kaniti. Ila na mismo, ing mamalita no makanano kong tinggap. Ila naman ding sinabi no makanano yung pepa yung gulutan. Impamanyang ba karin Diyos-Diyosan bang sumuyo king tune at mabi at manaya king pamagbalik na iba't banwa ng kayang anak i Jesus. Impepasubyan ng mebe, Jesus, yan naman ing magligtas kaya kayo mo, king pami yung tungol, king kasbo ng Diyos. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing lulugod ka na ako, pamintuan ala ring amano ko. Luguran ang igpa ko, at ako, manok nangan kaya. Ingginuman tabeya ke kayo. At kekan imuli. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ihayak kita o ito. Mitipon langan ding pariseyo, inyang abalitanda, nung makanano na lang sera as book Jesus, ding saduseyo. Ating metong karela, at tutong biyasa tungkol kimbatas, may ngutangya kang Jesus, baneng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isa no po impeka maraguldiling kautusan king batas. Pekibat ng Jesus, luguran me ingginong kekang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Iyan impeka maraguldiling kautusan, ing kadwa, kawangis niya naman niti. Luguran me ing kapara mong tao, anti mo ing sarili mo. Kareting adwang kautusan, karinya mananumpakan ing mabilog a batas. Anti mo rin ing tiro daring propeta. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kita o Kristo.
Maestro, sano po ing pekamaragulding kautusan ning batas. Maya pa bengi po kay kayungan, benging Diyos po kay kayo, among maya pa bengi keka, masaya ko pong mumuli pa si Bayo, kaniking kekatang parokya, at makisan metong kay kayo, kaniting kekatamong kapagsadyan espiritual, king kekatamong piyestang apo, first day ning kinaryo. Kabang tutwaya kanu ing tao, mirarakal ing batas akayang dapat tukyan. Potang anaka, simple mong batas ing kekang kailangan tupdan. Potang tutwa ka, darakala, at maging komplikado. Halimbawa, potang anak tapang mga lati, king pamilya at ing batas. At kareting batasareti o reting batasareti, ilang mumubog ke katamo nung makanano ta maging mature, potang matwata na. Potang ing anak may garalya, miraragdag lareng batas king skwela. Kalupa na mo ning kailangan yang mipasar kareng kayang exams, lungubya, king skwela, paitawli, mag-submit yang yayaliwang requirements. At kadalasan ding filosofiya taking biye, ding prinsipyo tamo, manibatla, uli na ning batas ning pamag-aral. Ing Santa Iglesia, makanyan mo naman, potang bigumpisatang simba, kareng pisamban, popormada kay katamo, tingaw san tamong moral value system. Ababalo tamo nung saning mayap, king mayap, nang naning makaibiyatula king Diyos, ampoing ali. Lumwal ka king dalan, biraragdag ing batas sa kailangan tang tukyan. Anyasat dening batasareti, ilan mo naman ding mumubog kay katamo, mumugit kay katamo, ban mi kadisiplina. Ating kay katang sosyedad, our society, even situations like the pandemic, dictates our actions. Nung naning gawan tamo, kareng health protocols or security measures, kalupa na mo ning pamanyulod, face mask at face shield. Kabang tutwaing tao, ding taong makapaligid kaya, ding bagay-bagay, ding sitwasyon na yatsu kaya, miraragdagla, maging dakeno ning biyena, ban tukyana lang, tupdan, dening miyayaliwang batas. Kalupatala naman ding minunang Hudyo. Ding Hudyo, dakala namang batas, kailangan tukyan. To be exact, particular 613 norms. 613, kailangan dong memorize at biyayan. Pero ating problema, as human as they are, kalupatamo, magkasakit la namang mag-memorize. Karetang anggang batas ame banggit. 613. Anya ding scholars ding mga biyasa king batas, kinategorize dala at linto la ring ausan tamong 10 commandments. Ne? Summary of the 613 norms. Anyasat kanitingal dongay ti kukutang darening scholars ning batas. Maestro, above all of these norms, rules, guidelines, philosophies, and standards, which is the greatest commandment? Sano'ing peka maulang dili, sano'ing peka manalumpakang batas, karenganggang batas. Ating pakibat na ningapong Ginu, petong yang summary, deninganggang batas akarelang dapat tukyan. Nanuya, lugod kin Dios at lugod king parang tao. Love of God and love of neighbor. Seemingly two important commandments. Pero nung pakalawen tayang masalese, dening adwang batas sareni, tutukoy yamo king metong atema, ning tune manalumpakan na batas. Sano ita? Ing batas ning lugod. The command to love. The summary of love of God and love of neighbor is really a summary of what we call love.
Nga kupin ka ba pong tutwaying tao, miraragdag at darakalya, batas sa kailangan tukyan. Miraragdaging kayang kriteria, ding kayang prinsipyo king biye, ding kayang filosofiya king biye na ding standards and values king biye na. Iraragdag la. Kailangan talangang tupdan deti ban maging mayap tamong tao. Pero ngining ebanghelyo nga iti siguro, Jesus metong yamo ing greatest challenge na naman kay katamo. After having updated ourselves with many philosophies, principles, guidelines, norms, and values, in the end, ingkutang what is really lasting. Among all of these batas, nano kaya mo naman ing peka maulagang summary, darening batas arenia malyaritang biyayan. Anyasat may ngariya mong iboya bunda, nungkot na kaning Diyos. How would you summarize your life in one word or two? Nano kaya ing maging pakibat mo? Makanano may kaya biyayan, ining panagkat na ning apong ginuke katamong mibiye-biye mitmong lugod. How would you summarize this challenge to yourself? Love of God, love of neighbor. Ing mumuna pong pamamasa, didina nakatamong tips, rekomendasyon on how we can summarize our life in love. Nga nang sasabi, eyo laliligaligan, ni eyo lulupigan, ing nino mang taong dayuan. Ing panagkat na ning Diyos, sana maging pante talawe, king parang tao. Kambening gana ka nga ita, babiyayan tamoing summary of love. Nga ano pang sasabyana, ning mumunang pamamasa, iwali pustan, dening mebalo, o nino mang ulila. Instead, gana ka, ingipakit yu karela, sopan nyo la. At nga na pang sasabi ning kakatamong first reading, karetang taong menutang ke kayo, eko patubo nga nang sasabi. Be considerate, maging maganaka ka, kareng dakalataw, lalo na kareng mangailangan. Ing ebanghelyo tuturo na katamong rekomendasyon nung makananong mibiye-biye katangaw san tamong total sacrifice in loving. Potang linugod ka, you give everything, even your heart, your mind, and your soul. Anya oy ning sasabyan ng love God with all your mind, soul, and your heart. Total self-giving, total loving. O yan ning panagkat ning Diyos. Kalupa na naman nung makananong isan Pablo karing tao Korinto, didi na nung eksaktong kabaldugan nung makananing tao sukat yang lugod. How? By being patient. Love is patient nga na. Kambening ganaka, love is kind. Kambening kababanlog, love is not self-seeking. It bears things. It endures everything. Ding pamamasa tamo, babyelang rekomendasyon, suwestyon, ban kanita, maging tututa mo kitang panagkat na ning Diyos on how we can summarize our lives in love. My dear friends, in the end, all our standards, all our philosophies, all our criteria, guidelines, and everything are and must be summarized into short sentences or phrases or adjectives on how we live our life here on earth. Panagkat yung ebanghelyo nga iti, ban kanita, lawen tala ring sarili tamo, makanano tala kayang biyayan, dening dakalakautusan ning yato nga iti. And the secret is to summarize our lives in love. King biyan ng Jesus, pepakit na, pinili no retang ausan tamong things which appreciates, aliwaring bage, makayatong maluluma, the things that withers and depreciates. He showed us to live a summary of life is to choose things that are lasting and not things that are fleeting.
At sana kalupa ng Jesus, apinilino rening bage, mas maulaga, kalupa na mo ning lugod, ning masabal, ning kapatawaran, ning pamananggap, ning pamagmasabal ka rin aliwang tao all through His life, te pakit ng Jesus ita, o itamu naman sana, ing i-practice tamot biyayan. Ipalto ka rin biyata mo, what is important, what is essential, what is more valuable. Ban kanita, we can say at the end of our lives, the summary of our earthly life is love. Kanya kaniti mo namang pinanditay ti, king kikatamo pong kinaryo. Babiene kikatamo yung kikatang general theme. Lord, heal our land. Pakilala ni kikatamo Jesus ang timong talapakayap. Lalong-lalo na king pinandit ning kikatamong kapag subukan kay ning COVID-19, king pandemya nga iti. Lord, heal our land. Pero ining panagkatay iti, iting panalangin na iti, metong yan namang panagkat kay katamo. Bankalupa ng Jesus, ingapong mapapakalulu, ing magpaulo king nanomang sakit, itamo mo naman. We practice love of God and love of neighbor by being healers ourselves. Saning biyeta mo, metong nang maging summarization, yapining pakayap, karing dakalataong magkakasakit. In addition to that, my dear friends, let us ask ourselves, how can I summarize my life in 1 or 2 words? Aga nakakepo ing metong pong retreat, karin king Sacred Heart Novitiate, king pong Quezon City, kaba pong lalakad ko king Mabilog Retreat House, karin po kasi atin lang sementeryo, deng Jesuita. Bayo kalungub ket ang karelang sementeryo, akit may tang maragula lapida. Makasulat siya karin itang lapida na lagyo na nitang big-donate king Gabon. Makwal tayang maging mayor, banda mo naman king Manila. Itong yung Spanish captain, i-Captain Pedro de Brito. Balo yun nung pilan, Gabon ing kayang dinonate kareng eswita, 2,000, not square meters, 2,000 hectares of land. Nung ikang ating 2,000 hectares ning Gabon nang gawan mo, siguradong pagnegosyo me, pamisali mo, milyonaryo na kangeni, bilyonaryo na kangeni. Kabapon tutukyan ke, itapong kayang epitaph, itang lapida na, kitang bandang taulias ng kasanting, itang description, abinyera kaya. Nga na pong sasabi nitang lapida, here is a great man who invested his earthly treasures into heavenly. Here is a great man who invested his earthly treasures to heavenly. Nga ko pinono mong ikaita, ating kang 2,000 hektaryang Gabon, nano kayang gawan mo? Agyo mula naman kayang ipamye libre at alang paninayang kapalit. Here is a great man who invested his earthly treasures into heavenly. Kalub ko, ikit ko naman itang metong lapida, ing makasulat ka rin, Father Horacio, simple, humble. Makanita re kilala, ing tao ngayon Simplia, maluka, mapakumbaba. Ingkutang, o ita mo kaya, pota kayang mapupusing biyeta mo ketiyatu, nano kayang adjective, nano kayang description, nano kayang pamilarawan, ing malyaridang sabyan ding tao kay katamo. Total po malapit na po yung dawon. Next Sunday, magmasusita ng All Saints Day, All Souls Day. I-fast forward na pong bagya. Nung halimbawa, di nanda kang pamikatagon ngeni, bayo ka mate. Ikang pagawaking lapida mo, nano kayang ipasulat mo, description, king lapida mo.
Kubalo po nung aisip yun na ita. Pero makanano ko kayang buring lakwaning sarili ko karing aliwang tao. Makanano ko kayang malyaring ipakilaling sarili ko karing aliwang tao. What would be my mark? What would be my legacy in this world? Makanano da ko kayang malyaring kilalanan ding tao. Neng kay po yung tao makatulaya. Nung ikang gawa kin lapida mo, sigurado ko mamurayit ka pa eh. Bakit? Buri mong lunto, itang mayap. Mo naman pwedeng sabihan ka rin, pasulat ting matsurang panugali mo. Buri mo mayap. And yeah, just to be more challenging, lawen you no more ang siping yung bale, ding siping you, nung asawa me, nung kaluguran me, nung anak me, nung kilala me. O nung mong halimbawa, iyang pagawaking lapida mo, nano kaya yung ipasulat na keka? O itayong mas challenging. Mo niya, pamurait nan. Total mete na ka. Nung kasiping mong bale, iyang pagawaking lapida mo, nanong description, ingibiyan na kaya keka? Potay sulat na ka rin, machismis nga na. Potay sulat na ka rin, mapanekas nga na. Mayabang, mapagmaragul, manutang ay mamayad. Nano kayang sabiyan daring aliwa kay katamo? And in a deeper sense, if for example, after this life, you will meet God, at bayo kalungub king pasbol ning banwa sabiana, hep, kapamo na? Describe mo na mo pa yung sarili mo kanako? Kalupan ng boya bunda. Give me one word, adjective mo. Makanano may binyaya ning biye mo king yato. Nano kaya ing sabyan mo king Diyos? Po tagalang ming gagamus ka pa. Po tagalang may kabayang linya, uling alak nga isip, mayap mong gewa king yato. Nano kaya yung metong a-description? Anong sakali nga kayarap ning Diyos? Yang maging pasis mo, ba ni pakilala ing sarili mo? What would be the summary of your life here on earth? Love God and love your neighbor. Kaluguran kong kapatid, remember, to love God is to love our neighbor. And to love our neighbor is a concrete manifestation of our love for God. Nga na pong sasabing San Agustin, love God and do the rest. Luguran me pa yung Diyos and then gawan mo na yung buri mo. Pasis ya ban magwalata mo? No. It's an invitation for us to remind ourselves that when we first choose to love God, everything else, everything good, everything lovable will follow. Potang kaluguran me yung Diyos, siguradong yung para mong tao, igalang me. Potang kaluguran ming Diyos, para mong tao, sopan me. Potang kaluguran ming Diyos, kamagsalitang laban, king para mong tao. God, love God first, and do the rest. At ang timurin, our love for our neighbor is a concrete manifestation of our love for God. Kanaping sasabing Jesus, king metong Bible passage, nung nanuman ing gewa mo king para mong tao, gewa mo na naman king Ginoo. When you love your neighbor, it is our concrete manifestation of our love for God. To end, aga nakakepoy ning favorite anecdote ko, or quotation, if you may. Pota kanunging tao, Matea, in the end, God will not ask us, how much did you learn? Nakutang ning Diyos kaya ka, oy Pedro, nanong degree mo, bayo da kapaluban king banwa. Nanong ayari mo, elementary ka, high school, graduate school, summa cum laude ka, anting diploma mo, nakutang ning hapong Ginoo. Nung nano, ingabaluta mo. Na namang kutang, how much did you earn? No.
nakutang ning Dios, lawen ko na mo yung pitaka mo, magkaning pera mo. Lawen ko na mo ring titulo ning bale mo, nung pilanla. Lawen ko na mo yung litrato ning condominium mo, nung masanting ya. Lawen ko na mo ring sakyan mo, nung mag-aarala. No. Nakutang ning hapong Ginoo, inganti kanita. Because in the end, as a summary of our earthly journey, God will only ask us one great important thing. And what is that? God will ask us, how much did you love? Makananong lugod ing binye mo, magkanong lugod ing dinake mo, makanano karagul alugod ing tigkalob mo, karing dakalataw. In the end, God will not ask us, how much did we learn, nor how much did we earn. In the end, as a summary of this earthly life, God will ask only one important thing, how much did you love? Kapatad, nung pamigumpisang linugod, atin papong oras, begin to love today. Umpisan mo ing lugod king Dios kambening parang tao. Umpisan mong lugod king parang tao, anti mong lugod mo king apong Ginoo. Begin to love today. At nung ika naman, linugod na ka, dagdagan mo pa. Ulinging biyeta mo, biyayang lugod. Our life must be a summary of love. Dagdagan mo pa nung linugod na ka. For again, in the end of this journey, God will ask us only one essential thing. How much did you love? Amen. Talakad tapo at antimong metong abalayan amalugod, ipasyag tamo yung lugod tamo, King Dios. Sasalpantaya ko, King Dios, ibang mayupayang tuto, linalang King Banwat yato, at kang Yesu Kristo anak ng bugto nga ginuta mo, tegagliking upaya ning Banal Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz Mete at mikutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ibang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka rin mabiye ang pong mga mate, sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King pamisamak ding banal, King pangapatawa da ring kasalanan, King pangasublirang miye ding mete, at King biye alananga. Amen. Manalangin tamo kapatad, para king ikasulong ning lugod tamo, king kekatang mabiye at tune Dios, antimurin para karing paratang tao, uling pagtiwala no kekatamo, ngatang manalangin at sumabi, Ginoo pasulungan mo, ing lugod mi. Itamongan po, Ginoo, pasulungan mo ing lugod mo. Bang inginu, pasulungan nungan, dintalasal pantayo, king lugod na king Diyos. Bang alaguran tayo, ing mabilog tang puso, mabilog tang kaladwa, mabilog tang kaisipan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo pasulungan Pasulungan mo, mo ing lugod mo. Bang inginu, gawa ng mabiye at mangunyat alugod do, ning sablang tao, karing kaparatang tao. Bang alaguran tala, anti mo yung sarili tamo. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pasulungan mo ing lugod mo. Bang inginu, ibuklat no rin puso tamo, karing mebalo at ulila, karing alang tuknangan, karing alang kapanintunan, ding masakit, at ating kapansanan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pasulungan mo ing lugod mo. Bang inginu, papanatilya ng mabye, inligod tamo, hanggang karing ating utang kaya katamo, o karing di kautangan tang kwalta. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pasulungan mo ing lugod mo.
bang ingino, kasyan na indugod na, ngiti at dinsab ng komunidad kristyana. Bang ingatan dala, agyang ding masakit diling luguran, ipanalangin tayo king Ginoo. Ginoo, pasulungan mo ang lugod mo. Ngini po, adwan tamon silitang kapagnasan. O Ginoo, isundo mo sanang palablabaning lugod mo kareng puso mi, at ibiyeme ing balang metong ke kami, king metong at metong antimonong makanano mong binyeng sarili mo ke kami, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Mula sa'yo, muling ihahain sa kabutihan mo. Kunin at tanggapin, alay sa'yo. Pasasalamat ng puso. Buhay mong inalay, walang kapantay. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo. Walang hihingin sa binigay mong buhay. Sa iyong puso'y inaalay. Iyong pinapay at anak na mula sa'yo, muling ihahain sa kabutihan mo. Kunin at tanggapin, alay sa'yo. Pasasalamat ng puso. Iyong pinapay at alak na mula sa'yo, muling ihahain sa kabutihan mo. Kunin at tanggapin, alay sa'yo. Pasasalamat itong puso ko. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakanapong dahon, matanggapi arapan ng Diyos, alubos mayupaya. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting daon ka ng gamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyo. King kaya katamang sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ayin ay ampang mi, at bustan mong ingkekeng kasuywan, pagdala na kang tula at ligaya, pagkalog mo iti, kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo, At kaya ka antimorin. yat nayo ring puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, pasalamatan na kamparati at numan karinoy pa, Diyos kingalanangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi, paulining lugod na king palpikasalang tao,
beban ning kayang sarili, ban mibait king meto nga birhen, king pamaylasa na king krus, kinabos na kami, king alang kapupusan na kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, tigkaluba na kami king biye alananga. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kekan ligaya, layon makyabe lang tuknang babye kapuryan keka, ngamingan kakanta. O banal mingib pa, karapat dapat nakang puryan ning metong ayato, uling king kapamilataning kekang anak, Yesu Kristong ginumi, at king kayo payaning banal Espiritu, dirinan mo king biyet kabanalan ing sabla. Alakang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbug na, ing dalise daon niyang pangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Oy pa pag amuamumi, ing pabanalan mula king Espiritu mo, reting ayin adaralamit darawon keka, ban maging katawan at dayanaw ning kekang anak Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya, iting Eucharistia. At atandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya, kinwane ing tinape, pe salamata nakat tinuri, pirasonet binyene karing kayang disipulos at ngana, pananyeti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, idawon niya para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuha ning kalis, pasibayo yang pesalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo at ngana, pananyeti, ikongan, binumko kaniti, iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para kay kayot para karing sablang tao, ban keta mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo iti antimong pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Sa kruso at pagkabuhay, kami natugosong tunay. Poong Jesus, naming mahal, ligtas mo aming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Oy pa, gaganakan mi ing kamatayan ing kekang anak, aming abos ke kami, ating kayong maligayang pamanyubling nebye, ating pamaytas na banwa, kabang panayan mi, ing panyatang ng pasibayo, inyadarawon mi keka bilang kapasalamatan, iting mabye at banal as sakripisyo. Balikdan me, pag amuamo mi, ingyayayin ing kekang banal na iglesia, at lawan ming mi daon king sarili na, paulining kamatayan na, ikwa na kaming sinut keka. Pagkalaman mo, kingi kaming misulusulo, king kayang katawan at daya, mikatmon kami, king banal na Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu, kang Kristo.
Gawa na kesa ng metong ay nananggang dawon keka, at papalyarian na kaming mirakayanan kipimamanan din kekang santo. Muna, kambe ng Maria, kapilanman Birhen ay Doning Diyos, kambe ng San Jose, kayang esposo, kambe ng San Juan, ading sablang santo. Paulining pamamilatanda, manali kaming mirinan kasopan, alampatan at king arapan mo. Iba, itisa ng ayining pangasot mi keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para kimabilog ayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ingkaya kang Santa Iglesia akasalukuyan maglakbe ketiking yato. Kambening kaya kang talasuyo, Ipapa Francisco, ingkaya kaming Arsobispo Florentino, ingkaya kaming Arsobispo Emerito Ipasiano, ding sablang obispo, pari, diakono, at yung mabilog mong balayan ay natbus ning kaya kang anak. Iba, pakiramdaman mong mit mong pakalulu, impanalangin na diting pamilyang pinulo mong marapkeka. Lunusan mo mga tipunan, di sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman, di kapatad ming may yango na biye, at di sablang keka, may matulat, memon na ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lobos, king ligaya mong alananga. King kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking uli na pagkalumuking yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Antimong meto nga balayan ning lugod, bawas tamo king ibba, ing katang ibba ning lugod. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manianaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O
O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kay ng apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, kapayapan ko babiye ko kay kayo, mo sa pabalikdan din kay kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kambalayan, pamayapan mempong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginum, antabay ang parati, kay kayungan. At kaya ka antemore. Ipakit tamo pong ngeni, ikakametong tamo, king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Peace be with you. By the meaning of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive it. Lord Jesus, with faith in your loving mercy, I eat your body and drink your blood, not condemnation, but health of mind and body. Kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, ang ilalako, king kasalanan, king mekoyato. Pakatulwan mo kami. Agnus Dei Victoris, peccatam mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kaluguran kong kapatad, nyo, ing kordero ning Dios, ing milalakok ing kasalanan ning yato, papalagtang mayawus king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmi nga manong mo, kumayap na ako. The body of Christ, Amen. Para king organisadong pamagkomunyon, pagisabi pong mayap ka rin sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad. At paninayin tala, din kaya katamong pwesto, ring EMDC o pari. Para naman ka rin makasadyang tanggap king katawa ng Kristo, loklok tapo o siklot tapo. Takala salamat po. Kamatayan
Manalangin tamo. O Ginooy dala mo king kayang kaganapan, kilubding puso miing pamakinabang, apakisuluan mi kaniting sakramento, manano na sanang iting pamagmasusi mi kabunga karing biyemi, iti aduan mi kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Oratio Imperata. O Diyos sa ibami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Apay pasakit na at may kamatena, karing dakal ataw. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Panalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasang malagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang mayang unabiye, ibiyeyo po kay kami ing kalam ning pamanisi at pamagbalik-lob kay kayo. Kita sanang king lugod, magsisi kaming ating malalam alongkot, para kareng anggang pamikasalami keka, kaya beding kasalanan, ning metong ayato, king kaba ning panahon. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami kareting at siyuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na sa, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ning Ginuming Jesu-Kristo ng anak mo, amabibiyang pong magari kamdemo, king kameto nga ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keka, ing kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Lukluk ko po para karing announcement. Love Offering, Holy Rosary Parish invites everyone to join in and share in the Love Offering campaign in support of our October 2020 191st HRP Triple Fiestas of the Holy Guardian Angel, our Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, Apo Mama Kalulu on Friday, October 30, 2020, the collection of which will help fund and provide for the parish's observance of masses and liturgical celebration, presiders and guest priests stipends, outreach programs and related activities in the solemn thanksgiving and commemoration of the fiestas of Angeles City's three most holy patrons. Love offering envelopes were distributed starting last September 30 and will be ongoing throughout October. Each and every one may get and fill as many envelopes as they wish and return these with their offerings in specially designated boxes and or church collectors after every Mass. The envelopes with love offerings may also be returned directly to the HRP admin office.
the Holy Guardian Angel, our Queen of the Most Holy Rosary, Leneval de Angeles, and Apong Mama Kalulu, has bestowed to us health and well-being, protection, provision, prosperity, and peace throughout Angeles City's history and through this current crisis and pandemic. Let us then, as one people of God, continue to give praise and thanksgiving to our three most holy patrons through open-hearted sharing of love, of devotion, and of resources in their name. Thank you very much for your solid support to HRP. God bless us all. The 124th Feast of Apong Mama Kalulu. So starting today, magmula po ngeni, umpisan tayo yung kinaryo o yung 5 aldo pa sadya para kindaratan ng kafiyasan Apong Mama Kalulu. 5:15 p.m., Chaplet of Mercy. 5:30 p.m., Kinaryo Prayers. And 6 p.m., Angelus and Holy Mass. So, yan po yung schedule tamo manibat ngeni, October 25 hanggang October 29. At Kingaldo, Fiesta ng Apo, at yung tampong 4 na misa, 6:30 a.m. in English, 9 a.m. in Kapampangan, 4 p.m. in Filipino, and 6 p.m. in English. Please take note that our 6:30 a.m. Mass, starting tomorrow, Monday until Thursday, October 26 to 29, is canceled, and that is because of the Kinaryo. November 1, Sunday, All Saints' Day. Our Mass schedule will be as follows: 6 a.m. in Kapampangan, 8 a.m. in English, 10 a.m. in English, 4 p.m. in Filipino, and 6 p.m. in English. Envelope Novenario para karemeyang unabiye, available na po king communion rail. At maaari niyo po itong ihulog sa tumba or the intention box for the dead. And lastly, for the fundraising sale at the patio, we have a little fundraising sale at the patio. Please check our face shields and other merchandise for sale and help raise funds for our parish. Maraming salamat po to those who already responded and those who continue to respond to our appeal for parish support. May God reward you 100-fold. And for the first day of our Kinaryo Masses, pasalamatan tayo po yung maging sponsor tamo in El Shaddai Charismatic Community. So dakal-dakal pong salamat. At syempre, pasalamatan tayo mo naman po yung kakatamong bisitang pandangal, yung kakatamong kaluguran na pari, many muna para kimumuna ng aldon yung kakatamong Kinaryo. Nung kinkayang homily, lagi ng kukutang kakatamo, pota mete tamo, makananda katamong i-describe ng tao. Mumuna po nga isip ko nandin, itang salita o word na apo. It is because the love of God that continues to be shared through our being. At in kakatang pong bisitang paringeni, metong ya po karing kukulkul bukasyon kare magpari. At po tang sasabihan ko pong kukulkul bukasyon kare magpari, metong yang mamantabe karing kakatamong seminarista, banakit da apilasan indegulan na ning lugod na ning Dios para kimbiera bistaman ning dakala kakulangan, dakala kamalyan kimbie, dapat mayayawis la kimbie pamanyuyo anting pari. Kasalukuyan, iya puing spiritual director na ning college department na ning kakatamong seminaryo, Mother of Good Counsel Seminary. Apulo na pong banwang pari, kintutuking banwa. May pangutang kaya po nandin, ako magadwa ko pang banwa, iya apulo na yung banwa. And he's a close friend na ako mismo mig-apostolate ko po kayo, kanyang kura paroko yung po king San Ildefonso Parish. Alang aliwa, noon yung kakatamong kaluguran na maging parochial vicar mo naman keti, Reverend Father Eisen John Cruz. Takal pong salamat, among. At kintutuki po sanang kapag masusyan, ayagkat ako pa po Kenny. At lagi ko pumumuli kay Tikim Pisamban Maragul. Dakal pong salamat at talakad ko po.
Dakal salamat mo naman po king pamangumbirayo, antimong kapagsadyan king kinaryo para king fiesta nga po. Advance happy fiesta po. Ing Ginoo mantabeya kay kayo, At kaya ka antemorin. ido kuyo ring buntukyo, maniga po king bendisyon ning Ginoo. Kanitig Eucharistia tikman tamo ing lugod ning Dios, ngeni pepalablaba na katamo king lugod na, aslagan tanaw man sana king makapadurot kay katamo, kambening bendisyon ning Dios amayupayang tuto, ingid pa, inganak ating banal ay Espiritu, Amen. ing kay katam misa ay arine, kumetamo king lugod king Dios at parang tao. Salamat, King Diyos. Dinging Dios po kay kayo man. Para panatilyan tamo, ing metrong laot, king balang etong pagisabi pong manatili tamo, kareng kaya katamong pesto, at panenayin tala, dahil kaya katamong assurets. Ituro da po kaya katamo, ing istong dalanan palwal, king kaya katamong pisamban maragul. Paga na kami po na etala po kalingman babaldug, dahil kaya katamong contact tracing forms, king kawon na makabitlele dareng pasbol. Takal, salamat po.